Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, aseɣwaḍ yelli, tajmaɛt n Kabylie News Télévision, d tajmaɛt-nneɣ, d tajmaɛt-nwen, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-qqimeɣ tignatin akini, anda ad d-ilin isallen ineggura i d-yeffɣen, u diɣenni ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim awal ɣef wayen ara d-nawi, ɣef wayen d-iḍerrun. Ass-akini, mebla ccek, ayen d-yerran lwelha d lkunṭra i yestenya, leɛqed i yestenya ass-akini Yasin Meddan, d yiwen umyurar ifazen, yestenyan ass-akini leɛqed-is netta akked la JSK, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc, d wakini i d asali principal i fi nebɣa ad d-nawi. Umbeɛd, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim amek i tessnem umyurar akini, ma tessnem-t amek, ma icuba Ḥakim Meddan, iɛeddan di la JSK, akken teẓram, yemmarki la JSK, ula d netta, une grande vedette, un très bon joueur, un très grand joueur. Donc, ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi diɣenni ɣef wayen nniḍen, ladɣa timliliyin i d-itteddun, imi ass-akini la Ligue de football professionnel tessufeɣ-d ɣef wacḥal ara urarent temliliyin akini i d-iteddun, les matchs retard, texdem-asent les horaires. Ad d-nawi diɣenni ɣef la presse, d acu i d-tewwi ass-akini, ad d-nuɣal cwiya ɣer la revue de presse, d acu i d-yellan. Voilà, ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ad d-nawi cwiya ɣef l'équipe nationale yewwḍen akkagi tura ɣer Lusaka, mbeɛd yiwen usrifeg idumen 10 swayeɛ. Voilà, ad d-nawi akkit ɣef wayakini, qqimet-d yid-neɣ, donc, bac ad d-nawi ɣef leḥwayeǧ akini merra. Ad nebdut ihi ɣef Yasin Meddan, amyurar i d-tewwi la JSK, yestenyan ass-agi leɛqed-is la JSK ɣef teɣzi n sin iseggasen d nnefs. Anwi d Yasin Meddan? Yasin Meddan yesɛan 28 iseggasen di leɛmer-is, ilul deg useggas 1993 i ilul di Lezzayer. Donc, yexdem akkit, il a fait toutes ses classes, akken i ɣ-t-id-yenna yiwen i s-ittilin, Mass Salim Meddan, i t-yessnen, de la famille-ines, d les cousins. Donc, yenna-d belli yexdem toutes ses classes, yexdem-itent di l'USM Lḥerrac, di Lḥerrac, akken i yexdem uya d Ḥakim Meddan, akken teẓram, di Lḥerrac i d-iruḥ ɣer la JSK. Donc, asmi yewweḍ la catégorie senior, deg mi yebda catégorie senior, yeqqim dinna di Lḥerrac, umbeɛd, asmi d-yewweḍ Buɛlam Ccarif, netta yettaxer di Lḥerrac, yerza ɣer Rɣaya. Iruḥ ɣer Rɣaya, anda yurar aseggas. Syin akkin yerza ɣer Bufarik, anda diɣenni yeqqim aseggas dinna. Yuɣal-d ar Lḥerrac, asmi d-yewweḍ usleɣmay Crif Ḥejjar ar Lḥerrac. Syinna iruḥ yedda yid-s, yedda d usleɣmay akini, armi d Lemdeyya, donc, anda i akka tura tewwi-t-id la JSK ɣer dakini. Donc, ad s-nini tanemmirt i Salim Meddan i ɣ-d-ifkan akka un point de situation fell-as. Yenna-d baba-s, qqaren-as Majid, ula d netta yessen football, yessen football akken iwata. Donc, Ass-akini tella-d tegnit ustenyi, ma tebɣam ad d-nesɛeddi kra n ttṣawer i d-tefka taywant n la JSK, neɣ la communication n la JSK, tessufeɣ-d ttṣawer-akini anda yestenya. Ɣer tama-s yella Crif Mellal, aselway n la JSK, akked diɣenni, voilà, ad yili d manager-ines, neɣ anwa wihin, ur ssineɣ ara. Donc ad yili d manager-ines, neɣ d abɛaḍ i t-yettɛawanen, ɛla kulli ḥal. Donc yestenya le contrat-ines ɣef teɣzi n 2 iseggasen d nnefs. Nesla-yas i Crif Mellal, yewwi-d awal fell-as, yenna-d belli azal n 3 chur i tettabaɛ la JSK, tebɣa ad twali amyurar-akini, amek leqdic-is, u signalin-t bien sûr i Denis Lavagne, bac ad t-iwali, u ad d-yini d acu i yettwali deg-s, ma ad t-id-tawi la JSK. Atan wwin-t-id, ihi yebda akkagi tura, ad yebdu di la JSK deg ussan i d-iteddun. Voilà, nettmenni-as bien sûr la réussite, nebɣa bien sûr ad d-yawi ajdid ɣer la JSK. Ad wen-iniɣ kan ass-akini la connexion cwiya diri-tt, d acu ur nettɛeṭṭil ara, balak ad d-nefk kan akka uqbel ad tegzem, ugadeɣ ad tegzem, ad d-nawi kan rapidement kra l'ordre du jour akini, umbeɛd ad nẓer ma yella tzemrem ad d-tessiwlem, ma tegzem la connexion, surfut-iyi. Voilà. Donc nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, mazal illa leqdic nniḍen ad t-id-nawi. Meḥmud, mačči tura. Akken wen-id-nniɣ di le sommaire, wen-id-qeddmeɣ, nniɣ-awen ass-akini la Ligue de football professionnel tessufeɣ-d ɣef les matchs i d-iteddun, ladɣa la JSK. Donc la JSK ad turar nettat diri-t, ça va, akkagi. Donc ad turar la JSK akked CSC ass n lǧemɛa 26 meɣres ɣef 3 n tmeddit, dagi deg unnar umenzu n novembre. Umbeɛd ad turar dima la JSK akked Relizane, ilmend n wass wis 14 yettwawexxren gar snat trebbuyaɛ akini, ass n ttlata, 30 meɣres ɣef 3 n tmeddit. Voilà, d wikini i d-tewwi ass-akini la Ligue de football professionnel, i d-yewwin anda diɣenni la commission de discipline i d-yessufɣen kra les sanctions i d-tessufeɣ, d acu la JSK ulac d acu i tt-yeɛnan. Voilà, nettkemmil. Ad d-nesmekti kan mbeɛd timliliyin-agi ara d-yilin gar la JSK akked CSC akked Relizane. Donc mbeɛd timliliyin-akini, bien sûr, ad terzu la JSK ɣer Lmerruk, anda ara turar nettat d Berkane. Ad yili ayakini ass n 4, donc yebrir i d-iteddun. Nettkemmil. Mebla ccek ad tili la concurrence ass-akini, ula d nekk kkateɣ bac ad ken-libériɣ, ad truḥem balak ad twalim d acu i d-yettawi Mass Yazid Yarican. Akken teẓram, ula d netta yekcem-d d axṣim, yeqqel d aselway ɛla ḥsab ayen xedmen les actionnaires yennejmaɛen d Ayt Mulud Ǧaɛfar. Donc, akka, di teswiɛt akini, yebda yiwen l'entretien, yettɛedday-d di Lheddaf TV. Donc, ma tebɣam ad ɣ-teǧǧem ad truḥem, c'est la concurrence. Bien sûr, ad teslem d acu i d-yenna neɣ d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, mais qqimet, xas, yeɛni, mazal ad nkemmel kra kan isallen kan akka yettɣawalen, umbeɛd ula d nekkni nebɣa ad nsel d acu ara d-yini, parce que ça nous concerne akk, ayen yeɛnan la JSK, ça nous concerne, tama, ama d tama, ama d tayeḍ, ilaq ad as-nsemḥes. Voilà. Donc, ass-akini, yella diɣenni di la presse, pour awen-id une revue de presse n wass-akini, on sent, nḥuss belli il y a un forcing sɣur Yazid Yarican bac ad d-ifek nneḍra-ines ɣef lejmaɛ i d-yellan, u netta yenna-yak, nekk ḥesbeɣ iman-iw, donc, d le président n la JSK, ça prendra le temps ilaqen bac ad d-rren wid i d wara yexdem, ad d-rren tilufa ɣer ifassen-nsen. Ad d-iniɣ kan, ma tebɣam, deg yiwen l'entretien i d-yeffɣen ṣṣbeḥ akini, donc, di Compétition, ilaq kan ad teẓrem, yewwi-d awal akini, d leḥwayeǧ, c'est la même chose, ɛla kulli ḥal, yenna-d nekk ad rjuɣ lweqt ilaqen, akka tettwalim d akini, pour la prise de mes fonctions. D waki i d-yenna, yenna-d diɣenni, akka tettwalim d akini, yenna-d ma yella Mellal iḥemmel la JSK, ilaq ad iruḥ. Yenna-d belli ixeyyer-d ismawen n wid ara ixedmen yid-s, surfet-iyi. Voilà. Winna diɣenni, Lavagne, il aura carte blanche, je lui ramènerai les meilleurs joueurs, je régulariserai les joueurs dès mon installation. D acu nniḍen, yenna-d la construction du centre de formation est ma priorité. Matoub est un symbole, je n'utilise pas son nom à des fins personnelles. Wi taggara, yenna-d, j'appelle tous les supporters à l'union. Yenna-d, moi, je ne fréquente pas les voyous et les voyous n'ont pas leur place avec moi. D wakken i d-yewwi Mass Yarican, akken teẓram tella-d une assemblée générale ass n 21 meɣres akini, d akini di Tizi Wezzu. Bien sûr, elle est contestée par la direction de la JSK, ɣef uqerruy-is Crif Mellal, yenna-yak wakken elle est illégale la réunion akini, ur zmiren ad xedmen akka, xedmen akkagi. Crif Mellal, yenna-yak nekkni aql-aɣ da, on ne bouge pas. La direction légitime d nutni. Tura amek ara teffeɣ? Ad teffeɣ mebla ccek ɣer, ad tuɣal ɣer ccreɛ. Di ccreɛ, dinna ara d-ibin anwa i irespektin lqanun, anwa ur t-irespektin ara. Obligé ad myuzzamen, imi mkul yiwen iṭalab ɣef lḥeqq-is. Donc, akka wen-nniɣ di teswiɛt akini, beddat, Mass Yazid Yarican yettawi-d awal ɣef leqdic-ines di la chaîne Lheddaf TV. Ma tebɣam ad twalim, ad truḥem ad twalim d acu i d-yeqqar. Ma d nekkini, icba-d Rebbi, ula d nekkni ad nruḥ ad s-nsel, umbeɛd ad wen-id-nuɣal avec plus de détails ɣef acu i d-yettawi. Ad d-iniɣ kan awal aneggaru, balak l'équipe nationale n Belmadi terza ass-akini ɣer l'USACA, azal n 10 swayeɛ deg igenni, tewweḍ ɣef 9 ɣir 20. Voilà, wakini, ad nfak s usali-akini, balak ɣef tezmert, ilaq imdanen ad ḥadren iman-nsen. Ass-agi di Tizi Uzzu, yeffeɣ-d un cas de variant britannique, le Covid, akken teẓram. Donc tura akkagi di Lezzayer llan sin di Blida, sin di Lezzayer, yiwen di Ɛin Defla, yiwen di Tizi Uzzu. Ma d les variants nigérians, llan 15 di tmurt n Lezzayer. D lɛali tikmamin, d lɛali ad tawim ttawilat bac ad tessirdem ifassen-nwen mi ara tettucem kac ḥaǧa. Ttḥadarwet iman-nwen, wen iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad nemlil azekka ma yebɣa Rebbi, bac ad d-nawi plus en détail, s leɛqel, ad ters akkit lḥala-yakini i d-yettilin. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.